Asaṅkhatasaṃyuttaṃ asaṅkhatavaggo Kāyagatā sati suttaṃ asaṅkhatañca vo bhikkhave desissāmi asaṅkhatagāmiñca maggaṃ. Taṃ suṇātha. Katamañca bhikkhave asaṅkhataṃ? Yo bhikkhave rāgakkhayo dosakkhayo mohakkhayo, idaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhataṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Kāyagatā sati. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Iti kho bhikkhave desitaṃ vo mayā asaṅkhataṃ, desito asaṅkhatagāmī maggo. Yaṃ bhikkhave satthārā karaṇīyaṃ sāvakānaṃ hitesinā anukampakena anukampaṃ upādāya, kataṃ vo taṃ mayā. Etāni bhikkhave rukkhamūlāni, etāni suññāgārāni. Jhāyatha bhikkhave mā pamādattha, mā pacchāvipaṭisārino ahuvattha. Ayaṃ kho amhākaṃ anusāsanī. Samathāvipassanāsuttaṃ. Asaṅkhatañca vo bhikkhave desissāmi asaṅkhatagāmiñca maggaṃ. Taṃ suṇātha. Katamañca bhikkhave asaṅkhataṃ? Yo bhikkhave rāgakkhayo dosakkhayo mohakkhayo, idaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhataṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Samatho ca vipassanā ca. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Iti kho bhikkhave desitaṃ vo mayā asaṅkhataṃ, ayaṃ vo amhākaṃ anusāsanīti. Savitakkasavicārasuttaṃ. Asaṅkhatañca vo bhikkhave desissāmi asaṅkhatagāmiñca maggaṃ. Taṃ suṇātha. Katamañca bhikkhave asaṅkhataṃ? Yo bhikkhave rāgakkhayo dosakkhayo mohakkhayo, idaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhataṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Savitakko savicāro samādhi, avitakko vicāramatto samādhi, avitakko avicāro samādhi. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Suññatasamādhisuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Suññato samādhi animitto samādhi appanihito samādhi. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Satipaṭṭhānasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Cattāro satipaṭṭhānā. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Sammappadhānasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Cattāro sammappadhānā. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Iddhipādasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo cattāro iddhipādā? Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Indriyasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo pañcindriyāni? Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Balasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo pañcabalāni? Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Bojjhaṅgasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo sattabojjhaṅgā? Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Maggaṅgasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo ariyo aṭṭhaṅgiko maggo? Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Iti kho bhikkhave desitaṃ vo mayā asaṅkhataṃ desito asaṅkhatagāmī maggo. Yaṃ bhikkhave satthārā karaṇīyaṃ sāvakānaṃ hitesinā anukampakena anukampaṃ upādāya, kataṃ vo taṃ mayā. Etāni bhikkhave rukkhamūlāni, etāni suññāgārāni. Jhāyatha bhikkhave mā pamādattha, mā pacchā vippaṭisārino ahuvattha. Ayaṃ vo amhākaṃ anusāsanīti. Asaṅkhatavaggo paṭhamo. Tattuddānaṃ. Kāyasamathasavitakko suññato satipaṭṭhānā sammappadhānañca iddhipāda-indriya-bala-bojjhaṅgamaggāti. Dutiya asaṅkhatavaggo. Asaṅkhatasuttaṃ. Asaṅkhatañca vo bhikkhave desissāmi asaṅkhatagāmiñca maggaṃ. Taṃ suṇātha. Katamañca bhikkhave asaṅkhataṃ? Yo bhikkhave rāgakkhayo dosakkhayo mohakkhayo, idaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhataṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo samatho? Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Iti kho bhikkhave desitaṃ vo mayā asaṅkhataṃ desito asaṅkhatagāmī maggo. Yaṃ bhikkhave satthārā karaṇīyaṃ sāvakānaṃ hitesinā anukampakena anukampaṃ upādāya, kataṃ vo taṃ mayā. Etāni bhikkhave rukkhamūlāni, etāni suññāgārāni. Jhāyatha bhikkhave mā pamādattha, mā pacchā vippaṭisārino ahuvattha. Ayaṃ vo amhākaṃ anusāsanīti. Vipassanāsuttaṃ. Asaṅkhatañca vo bhikkhave desissāmi asaṅkhatagāmiñca maggaṃ. Taṃ suṇātha. Katamañca bhikkhave asaṅkhataṃ? Yo bhikkhave rāgakkhayo dosakkhayo mohakkhayo, idaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhataṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo vipassanā? Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Iti kho bhikkhave desitaṃ vo mayā asaṅkhataṃ. Ayaṃ vo amhākaṃ anusāsanīti. Savitakkasavicārasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo savitakko savicāro samādhi? Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Avitakkavicāramattasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo avitakko vicāramatto samādhi? Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Avitakkavicārasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo avitakko avicāro samādhi? Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Suññatasamādhisuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo suññato samādhi? Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Animittasamādhisuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo animitto samādhi? Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Appaṇihitasamādhisuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo appaṇihito samādhi? Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Kāyānupassanāsuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Vedanānupassanāsuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Cittānupassanāsuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu citte cittānupassī viharati. Ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Dhammānupassanāsuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Paṭhamasammappadhānasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Dutiyasammapadānasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Tatiyasammapadānasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Catutthasammapadānasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammosāya bhiyyo bhāvāya vepullāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Chandiddhipādasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu chandasamādhipadānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Viriyiddhipādasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu viriyasamādhipadānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhātagāmī maggo anusāsanīti. Cittaiddhipādasuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhātagāmī maggo? Idha, bhikkhave, bhikkhucittasamādipadhānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāvēti. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhātagāmī maggo anusāsanīti. Vīmaṃsiddhipādasuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhātagāmī maggo? Idha, bhikkhave, bhikkhu vīmaṃsāsamādipadhānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāvēti. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhātagāmī maggo anusāsanīti. Saddhindriyasuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhātagāmī maggo? Idha, bhikkhave, bhikkhu saddhindriyaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ virāganissitam nirodhanissitam ussaggapariṇāmiṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhātagāmī maggo anusāsanīti. Viriyindriyasuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhātagāmī maggo? Idha, bhikkhave, bhikkhu viriyindriyaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhātagāmī maggo anusāsanīti. Satindriyasuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhātagāmī maggo? Idha, bhikkhave, bhikkhu satindriyaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhātagāmī maggo anusāsanīti. Samādhindriyasuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhātagāmī maggo? Idha, bhikkhave, bhikkhu samādhindriyaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhātagāmī maggo anusāsanīti. Paññindriyasuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhātagāmī maggo? Idha, bhikkhave, bhikkhu paññindriyaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhātagāmī maggo anusāsanīti. Saddhābalasuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhātagāmī maggo? Idha, bhikkhave, bhikkhu saddhābalaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhātagāmī maggo anusāsanīti. Viriyabalasuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhātagāmī maggo? Idha, bhikkhave, bhikkhu viriyabalaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhātagāmī maggo anusāsanīti. Satibalasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhātagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu satibalaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhātagāmī maggo anusāsanīti. Samādhibalasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhātagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu samādhibalaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhātagāmī maggo anusāsanīti. Paññābalasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhātagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu paññābalaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhātagāmī maggo anusāsanīti. Satisambojjhaṅgasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhātagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu satisambojjhaṅgaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhātagāmī maggo anusāsanīti. Dhammavicayasambojjhaṅgasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhātagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu dhammavicayasambojjhaṅgaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhātagāmī maggo anusāsanīti. Viriyasambojjhaṅgasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhātagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu viriyasambojjhaṅgaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhātagāmī maggo anusāsanīti. Pītisambojjhaṅgasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhātagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu pītisambojjhaṅgaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhātagāmī maggo anusāsanīti. Passaddhisambojjhaṅgasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhātagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu passaddhisambojjhaṅgaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhātagāmī maggo anusāsanīti. Samādhisambojjhaṅgasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhātagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu samādhisambojjhaṅgaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhātagāmī maggo anusāsanīti. Upekkhāsambojjhaṅgasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhātagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu upekkhāsambojjhaṅgaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Sammādiṭṭhisuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo? Idha, bhikkhave, bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Sammāsaṅkappasuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo? Idha, bhikkhave, bhikkhu sammāsaṅkappaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Sammāvācāsuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo? Idha, bhikkhave, bhikkhu sammāvācaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Sammākammantasuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo? Idha, bhikkhave, bhikkhu sammākammantaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Sammāājīvasuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo? Idha, bhikkhave, bhikkhu sammāājīvaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Sammāvāyāmasuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo? Idha, bhikkhave, bhikkhu sammāvāyāmaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Sammāsatisuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo? Idha, bhikkhave, bhikkhu sammāsatiṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo anusāsanīti. Sammāsamādhisuttaṃ. Asaṅkhatañca vo, bhikkhave, desissāmi asaṅkhatagāmiñca maggaṃ. Taṃ suṇātha. Katamañca, bhikkhave, asaṅkhataṃ? Yo, bhikkhave, rāgakkhayo dosakkhayo mohakkhayo, idaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhataṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo? Idha, bhikkhave, bhikkhu sammāsamādhiṃ bhāvēti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ ussaggapariṇāmiṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo. Iti kho, bhikkhave, desitaṃ vo mayā asaṅkhataṃ, desito asaṅkhatagāmī maggo. Yaṃ, bhikkhave, Satthāra karaṇīyaṃ sāvakānaṃ hitesinā anukampakena anukampaṃ upādāya. Kataṃ vo taṃ mayā etāni bhikkhave rukkhamūlāni, etāni suññāgārāni. Jhāyatha bhikkhave mā pamādattha, mā pacchāvipaṭisārino ahuvattha. Ayaṃ vo amhākaṃ anusāsanīti. Antasuttaṃ. Antañca vo bhikkhave desissāmi antagāmiñca maggaṃ, taṃ suṇātha. Katamañca bhikkhave antaṃ anusāsanīti? Yathā asaṅkhataṃ tathā vitthāretabbaṃ. Anāsavasuttaṃ. Anāsavañca vo bhikkhave desissāmi anāsavagāmiñca maggaṃ, anusāsanīti. Saccasuttaṃ. Saccañca vo bhikkhave desissāmi saccagāmiñca maggaṃ, anusāsanīti. Pārasuttaṃ. Pārañca vo bhikkhave desissāmi pāragāmiñca maggaṃ, anusāsanīti. Nipuṇasuttaṃ. Nipuṇañca vo bhikkhave desissāmi nipuṇagāmiñca maggaṃ, anusāsanīti. Sududdasasuttaṃ. Sududdasañca vo bhikkhave desissāmi sududdasagāmiñca maggaṃ, anusāsanīti. Ajarasuttaṃ. Ajarañca vo bhikkhave desissāmi ajaragāmiñca maggaṃ, anusāsanīti. Dhuvasuttaṃ. Dhuvañca vo bhikkhave desissāmi dhuvagāmiñca maggaṃ, anusāsanīti. Apalokitasuttaṃ. Apalokitañca vo bhikkhave desissāmi apalokitagāmiñca maggaṃ, anusāsanīti. Anidassanasuttaṃ. Anidassanañca vo bhikkhave desissāmi anidassanagāmiñca maggaṃ, anusāsanīti. Nippapañcasuttaṃ. Nippapañca vo bhikkhave desissāmi nippapañcagāmiñca maggaṃ, anusāsanīti. Santasuttaṃ. Santañca vo bhikkhave desissāmi santagāmiñca maggaṃ, anusāsanīti. Amatasuttaṃ. Amatañca vo bhikkhave desissāmi amatagāmiñca maggaṃ, anusāsanīti. Paṇītasuttāni. Paṇītañca vo bhikkhave desissāmi paṇītagāmiñca maggaṃ anusāsanīti. Sivasuttāni. Sivañca vo bhikkhave desissāmi sivagāmiñca maggaṃ anusāsanīti. Khemasuttāni. Khemañca vo bhikkhave desissāmi khemagāmiñca maggaṃ anusāsanīti. Taṇhakkhayasuttāni. Taṇhakkhayañca vo bhikkhave desissāmi taṇhakkhayagāmiñca maggaṃ anusāsanīti. Accariyasuttāni. Accariyañca vo bhikkhave desissāmi accariyagāmiñca maggaṃ anusāsanīti. Abbhūtasuttāni. Abbhūtañca vo bhikkhave desissāmi abbhūtagāmiñca maggaṃ anusāsanīti. Anītikasuttāni. Anītikañca vo bhikkhave desissāmi anītikagāmiñca maggaṃ anusāsanīti. Anītikadhammasuttāni. Anītikadhammañca vo bhikkhave desissāmi anītikadhammagāmiñca maggaṃ anusāsanīti. Nibbānasuttāni. Nibbānañca vo bhikkhave desissāmi nibbānagāmiñca maggaṃ anusāsanīti. Abyāpajjhasuttāni. Abyāpajjhañca vo bhikkhave desissāmi abyāpajjhagāmiñca maggaṃ anusāsanīti. Virāgasuttāni. Virāgañca vo bhikkhave desissāmi virāgagāmiñca maggaṃ anusāsanīti. Suddhisuttāni. Suddhiñca vo bhikkhave desissāmi suddhigāmiñca maggaṃ anusāsanīti. Muttisuttāni. Muttiñca vo bhikkhave desissāmi muttigāmiñca maggaṃ anusāsanīti. Anālayasuttāni. Anālayañca vo bhikkhave desissāmi anālayagāmiñca maggaṃ anusāsanīti. Dīpasuttāni. Dīpañca vo bhikkhave desissāmi dīpagāmiñca maggaṃ anusāsanīti. Lena suttāni. Lenañca vo bhikkhave desissāmi lenagāmiñca maggaṃ anusāsanīti. Tānasuttāni. Tānañca vo bhikkhave desissāmi tānagāmiñca maggaṃ anusāsanīti. Saraṇasuttāni. Saraṇañca vo bhikkhave desissāmi saraṇagāmiñca maggaṃ anusāsanīti. Parāyanasuttāni. Parāyanañca vo bhikkhave desissāmi parāyanagāmiñca maggaṃ. Taṃ suṇātha. Katamañca bhikkhave parāyanaṃ? Yo bhikkhave rāgakkhayo dosakkhayo mohakkhayo, idaṃ vuccati bhikkhave parāyanaṃ. Katamo ca bhikkhave parāyanagāmī maggo? Kāyagatā sati. Ayaṃ vuccati bhikkhave parāyanagāmī maggo. Iti kho bhikkhave desitaṃ vo mayā parāyanaṃ. Desito parāyanagāmī maggo. Yaṃ bhikkhave satthārā karaṇīyaṃ sāvakānaṃ hitesinā anukampakena anukampaṃ upādāya. Kataṃ vo taṃ mayā? Etāni bhikkhave rukkhamūlāni, etāni suññāgārāni. Jhāyatha bhikkhave mā pamādattha, mā pacchā vippaṭisārino ahuvattha. Ayaṃ vo amhākaṃ anusāsanīti. Yathā asaṅkhataṃ tathā viṭṭhāretabbaṃ. Dutiya asaṅkhatavaggo. Tatruddānaṃ. Asaṅkhataṃ antaṃ anāsavaṃ saccañca pāraṃ nipunaṃ sududdhasaṃ, ajarattaṃ dhuvaṃ apalokitaṃ anidassanaṃ nippapañcasantaṃ, amataṃ paṇītañca sivañca khemaṃ taṇhakkhayo accariyañca abbhutaṃ, anītikaṃ anītikadhammaṃ nibbānametaṃ sugatena desitaṃ. Abyāpajjho virāgo ca suddhi mutti anālayo, dīpo lenañca ṭhānañca saraṇañca parāyanañcāti. Asaṅkhatasaṃyuttaṃ samattaṃ.